Mui kaham no naiwi ye tongmo ba. Jisu ni maya, tei ma chung bai ha. Nini maya ni kau sa chung tongmo bai, chung maimo tini, Platinum Jubilee. Jubilee, Jubilee, Platinum Jubilee. Tusuyang se, Brahmu si tho, Tusuyang se, Brahmu si tho. Khathoinai rao tina ong di. Purthimbi somoi hamya ong ha. Mainang ni ong khe, brouh kthar rao no pho lama klori nai hingmo souhphai ha. Salboi yo Jisu bai krung mothi nang ha. Thoi ya ha ni jora khathoimo thir khe tongsao mai yag nai, uaingsouhma sainglai sna. district ni. Ani mung khe bo Rehena Reang. Ang khe, ani boyos khe bo taoh wo bosi 63, bosi 6 kapha. Bo phnuh nai khe. Ang khe bo boyos khe bo 70 kasa kasi no ha. Ang khe aini para khe bo Lunglei district. Para khe se. Boyos le taingsa ha. 70 kasa kasi no ha. Mani rong lusai. Aini para khe bo Mizoram. Aini mung khe bo Kolem. Aini boyos khe bo 60, 61 bosor. Para khe Aizawl se aini le. Koskam bai aro Koskam sole ane buba. Sampara tong phaiyam se Aizawl wo. Abo bosi khe bo 62, bosi 2. Bo ale kong tham se. Aini mung khe Danaboti. Aini bosi khe 64 no kaha. Bo ale nai, chu khe nai mai ou. Khaksa ha. Khaksa ha. Bo. Bo, bo ke wa bo ma the ya ba bo ma. Bo ma the bis the ya ke. Jang de. Nang no khakchangmo bai khe, khe se jabo nang nang se. Ang khe koi. O, ai koi tong, tei sam so, o ma tong ga mong ni. Abo ma ye, brouh no pho nuh ya khe, ta o nuh tong khe ba khe khakchang tong na. Abo ong jam se. Aini bosi rao le, 70 se line pho tong ou. Thik khe sa khe abo no thik khe le samai ya, jepho lai thao thao khe ma tong ou. Akhe, taoh wo boro phaijamo khe nrao bai malai ye Isor ni kauma rao nrao samo rao pho khnaphi ja ha. Hing khe ang pho sa thaiha samchuphi ou, khakchangmo kau. Abo khe bo taoh samo kau no, aini bosi se 70 bosor ni se lai tong ha hing khe. Khe tini yo chung bo Jubilee palaolai phimo pho 70, 75 bosor se ong tong ou. Hing khe ang choungphi nai mi, ane aini mma mpha rao, brao Christian hahpaimo ni yakgo se ang achai himba. Khe ane Christian ni bsing yo no tini ni jora wo bosi 70 bosor lai ye ang tongja ha, Isor bai khe ang no drao ye tong yag mi. Are ong ba ye khakchangmo kau, tini bo Jubilee no palo no somoi maiphi jamo kau, ang choungmo bai mai mi ya, ang saohthaihmo bai mai mi ya, himba tini yo jora wo Isor ang no bahaing thoi kplung khe ye rangma kaham rao ri ye, chámung mungmung kaimung chumung rao ri ye, bsa mtoi takhu khubongso jati ni khang no nuh ye tongmo ni baoh ye khakchangmo kau le sapai mai ya. Are ong mi, Isor se chumari mai ye tongthou tre bo Lokhipur mondoli rao ye bsa mtoi ni sahka wo Isor tre samung kaham kraoh khe tangthou hing ye Isor ni thing yo ma saing ou. Asuh no khakchang ha. Aini mung le Sobirung sei. Asuh no. Taoh wo brang gan rchah nai pho. Aizawl ni phaimo bai ye ta khe kau skam bai rchah. Bam khong de e o. O Klái ni chini nene logi kapol tin se. Enge, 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 tura, nini beru santani. Ei pachame, ei ta, adam khongge, i o. Adam khongge, i o. Akhayage, i o. Laini tini, nene lome, kapol tin se. Tingge, tingge, tona, tingge, rosa, tani. Ei pachame, he ta, adam khongge, i o. Amen. Amen. Purthimbi wanamo ba dugu kosto ang mai pho. Sorgo khakchang sing no nai khe, khakchangmo mai phung phai ou, buskang bai ang skang nai se kros lam bai. Wanamo chpoi ni bsa rao pho, Jisu bai ang hingkhlai nai, bini yak ni le keha pho se, sikhau ye lamai nai khou. Bini yakma bai ang no sbo le, skau ye lamai nai tong ni, ain rangma rao le Jisu se ong ha. O rao mutrui thanng ye wanama klái tongnai rao, bung tuikhouhmo nung khatui khe, burang sungmo no khna di, obsa no bahcha si di, bung hingmo. Wanamo chpoi ni bsa rao pho, Jisu bai ang hingkhlai nai, bini yak ni le keha pho se, sikhau ye lamai nai khou. Bini yakma bai ang no sbo le, skau ye lamai nai tong ni, ain rangma rao le Jisu se ong ha. salai ou, nai ya takhu sari ou, tongnai ma bai moi to kulo re ou. Khokchimo bo kaham bai ya. Chingthang sungha ni sal phosang thang bangmo se. Ayu la pho uanamo se, brong tongmo pho, mem kho kroi bo dei se. Flag tuikhlaimo bo khe Jubilee flag. Jubilee flag tuikhlai ha. Bo khe Jubilee paithaohmo ni bom soumo. Platinum Jubilee paithaohmo ni bom souh ha. Paithaohmo horo. Bo bom souhmo no chini. Jubilee bom souhmo. Closing ceremony, Jubilee.